Takhukrokno, chwng kaisa kokno twiwi clarification ni bagwi tini oro chini TWF Central Committee ni Executive Committee rok chwng achuklaikha, tai camera bwskango chwng phaikha. Tamni hwnkhe norok kwbangma borokno saimanbaina. Recently chini TWF ni Secretary, Vice President rokno twiwi kaisa kwcham kaisa audio, obo already sort out wng thangkha o problem, borok pogwi bo thangbaikha. Haiphano obo chini opposition party ni borok rok chini leader rokni image no hamya khlainani bagwi borok chaitok laima bagwi tabuk o election paimani ulo joto kwchang kwchang wngwi thangbaimani ulo phano chini leader rokni mwkhang sokprana bagwi borok o kwcham kaisa cassette no borok tamo. Hwnkhe omo hwnkhe chini o audio obo sort out wngwi thangjak, borok pogwi thangjak, abono borok teisa re-edit khlaikha. Chini bukhuk secretary chini central committee ni Shibanjali Debbarma bini photo no aro ri rwkha, hwnkhe MDC Robindra sir ni photo no bo ri rwkha, abo khe edit khai rwkha. Phiya ba kaisa norokno saklainani, norok kwbangma borokno chongwi tongkhana o photo no o khorang hwnwi je audio phaimani. O audio ni khorang o je photo obo juda juda se. Hwnkhe edit khlaiwi, omo hai khe news khlaiwi bororokni thani kaisa wrong information rohormani, obo to belai khe chaya. Norok, ang chaya hwnwi sanani no muchungo clearly no o jagao, media rok hwnkha hwnkhe chini o somaj no kaham khlai mano, borokno, tam hwnai chini somaj no kuchugo tisa thani o kaham samung khlai mano. Ang norok joto media rokno ang praise khaio, norokno bolaio, ani kha kaham yapharo, norok nongni role kaham kheno khlai tongo. Phiya ba o jorao chwng nukha je chini leader rokni image hamya khlaina bagwi kaisa wrong information nong oro thangwi tongkha. Norokni editing khaimani obo chaya, bhul editing, bhul information, hwnkhe obo nang nungya kok, samung kwrwini samung obo khlaijagwi tongkha. Hwnkhe oboni bagwi tabuk kwbangmano kwtal khlaiwi bororokni thani information thangwi tongwi mano, wrong information, jeta obo chini party ni hamya wngwi mano. Oboni bagwino chwng tini clarification rwnani bagwi oro kuthum laikha, sa laikha. Ang haino hai sao, o problem o jeta nai, borokni purpose to belai khe hamya. Ang thaichingbo sakha je chini leader rokni image hamya khlainani tei chini leader rokno je chini bisingo je thansa wngwi tongmani, oro borok tamo khlaiwi gun war ri mannani, chwngno bahai khe kebel khlai mannani, abono borokni chesta, borok aboni bagwino obo khlaio. Tai chini o leader kotor tabuk central ni leader ble borok, borok tam hwnai ayang ground level o borokno kaham khe siniya, aboni bagwi bongni image hamya khlaiwi borokno ses khai rwnani obono target. Hwnkhe chini jeswk chwngno omo hai khe target khlaio, kintu chwng teibo chini TWF rok strong chwng abono protest khlaio. Ang haino hai sana o channel rok norok bwskango phai norok chini bukhukno, chini madam Shibanjali no nakar sandi tai norok delete khlai di, abo haino hai ang sanai, wngya hwnkhe chwng legal action ma nanai, rutugwi tikhlainai sabo abono re-edit khlaikha, re-edit no hwnwi ma sanai, abo to already edit wngjak tai viral khlaikha. O viral khlainai tei edit khlainai no chwng rutugwi tikhlai mannai, chwng abo chwng rutugwi tis tikhlainai. Amtwi ta chongthung chwng bwrwi rok amswgo chini yak sogwiya hwnwi. Phiya ba ang obo strongly sana muchungo chwng rutugwi tikhlaino tikhlainai. Aboni swkang ang haino hai sao norok bo dophani bagwi samung khlai tongo, norok dophani bagwi no norokni kolomtwi khiklai tongo, hwnkhe o dophano kuchugo tisa thani, o dophano thansa khe toni thani o norokni o yapri chwng norokni thani o asa khlaio. Hambai. Last ni naimung nongni tamo, silsamung tamo? Tei kaisa kok chwng abo paithago sawano je chwng aswk jora chwng koi phaikha. Chwngni koimung tongnaino je kaham kaham khlaiwi'-no chwng obo tabuk o editing mani ba o problem wngmani bo hamrwna naio. Phiya ba o kok kaisa chwng kwrak khe sana muchungo, bwrwi rokno twiwi rajniti ta thwngdi. Bwrwi wngkha buma. Nini nini chengjakmani nwng achaima se bumani through nwng achaio. Bwrwirokno respect rwnani swrwngna nangnai. Oboni bagwi ang koyo chini thaisingo ang je samani Kalia Debbarmani Kawasaki Kalaya hwnwi bini je YouTube channel, YouTube, hwnkhe Kaireng TV tai Khumpui TV. O TV rogo viral wngkha, ang koinai haino hai obo norok delete khaidi, tai norok bwskango phaiwi. Hwnkhe obo to YouTube o kwcham record tongwino thangnai, media rogo kwbangma social media rogo bo tongwino thango do. Tabuk tangwi abono abo khursa, hwnkhe abo to ekdom picture clear. Tamo hwnkhe chini je bukhuk Sibanjali norok saimano thangnai o Amit Debbarma hwnwi je borok, bo chini bubagra tei chwng bwrwi rokno twi belai khe khuk sitra khlai kok samani, abono bo belai khe phang phang khe protest khlaikha. Tamo hwnkhe Simna area ni leader bo, bini nok ayango bo aroni leader. Hwnkhe aboni bagwi bwrwi rokni bagwi kha nangwi bo belai khe protest khlaikha, oboni bagwi no bo target khlaijakha. Hwnkhe target khlaina borok tei bini image hamya khlainani tei lama kwrwikha. Khe borok rutuklainai, muitu manjakkhana je bini to kaisa audio viral wngjak tongo hwnwi. Kintu borok obo pogwi thangkhana, obo already sort out wng thangkha, o problem solve wng thangjak. Hwnkhe obono abo khekurwi nai, tabuk bini image hamya khlaina naimani hwnkha khe obo borok tamhinai uansugwi naithung borok bwswk samung kaham khlai tong. Ka je channel rok viral khlaikha, borok to chini dophani bagwino samung khlai tongo, ang je poito khlaimani. Hwnkhe norok, ang o media rokno obono sana muchungo norokni through je kaham no naiwi tongkha hwnkha khe tei kaisa samung kaham norok khlaidi, obono delete khai rwdi. Tai norokni bisingo ta ang takhuk Kaliano bo ang koina muchungo, bobo taisa information nathu je obo main tamo wngkha je Sibanjali Debbarma sabo tei bini khorang da wngkha abo tei borokni bisingo tamo wngkha amo bo information nathu, hwnkhe haino kaisa kunu jagani video mankha, abono edit, re-edit khlai, abono viral khlai rwkha, obo to kaisa YouTuber ni bini tamhinai khlai thaiya hinwi ang kha chongo, tai kunu media channel ni bo obo khlai thai wngya hai ma tongo. Obono thaisingo chini Madam Monihar saka je kaisa bwrwini, kaisa chwraini kunu news rina hwnkhe bini photo o blur khai ma rwo. Phiya ba chini Madam Sibanjali ni photo no dak dak khai rijak kha. Obo chini madam ni tamhinai lachima singcha khlaina naimani. Ado lachima singcha wngya, ang khorang kotor khe sao, o photo rima bai ado bini image hamya wngya, tamo hwnkhe obo bo wrong information ri tongo. O voice borok hwnkana je o je audio obo bini no hwnwi. Kintu ang bar bar sao o audio bini ya. Obo tei khoroksa borok bai tei khoroksa borokni conversation. Chwng sajwk rok, chwng sob somoi no borok munsu bumani bohok bisingni ongkhor phaikhe se rajniti khaio, tor khai, lok khai, lekha pora khaikhe. Sabono swkang puila borom rina nang hwnkhe borok munsu wngwi achai phaikhe bwrwino swkang borom mario. O bwrwini okni se phaiwi nwng kaham hamya jotto swrwngo. Phiya ba chwng tini nukjakha tamo bwrwi rokno se jottoni se hamya khlaiwi phunukjagwi tongo. Abo norokni rwngmani a jaga belai kheno rwngmano no rwngya hwnwi chwng abono ma sao. Aboni bagwi tabukbo chwng norokno sanani muchungo je solve wngwi thangjak chini agi o kwcham audio je viral wnglaimani, abo jorao chwng nukhung khaikhai bo jorao samung kaham khaikha hwnkhe teibo kaham khairinani bagwi kokma banglaio, kokma salaio. Obo haino jorao chini rajnoitikni nukhung bo kaisa nukhung ba jorao kok phano bangkhana. Abono salai solve wngwi bisa wngwi thangkha. O bisa lai thangjak video no tangwi kwtal upload ma khai. Tangwi abono je borok kok sanai, tai je photo rijaknai, a kok sanai bai photo rijaknai borok alada alada se. Abono kwbangma borok khorang siniya, kiba o borokni photo sini tongo, bini khorang siniya rok bul uansugwi tongkhana, chaya uansugwi tongkhana. Aboni bagwi ang sanani muchungo chini TWF ni nukhungo wngya khe ba chini Tipra Mothani nukhungo kunu kok banglaimani, kunu walailaimani, kunu hamya wnglaimani kwrwi. Chwng sob somoino jottono no chwng kaham no nugwi tongo, kaham khaino chwng samung khai tongo. Aboni bagwi Chwng jottoni bagwi, dophani bagwi chwng samung khai tongo. Chwng buma wngwi norok chwng bumano sonman rinani swrwngdi. Jekunu takhuk, jekunu YouTubers wngthun, jekunu social media wngthun, ang norokno koyo, norok bumani bohokni ongkhor phai se norok bebakno rwngo. Aboni bagwi puilano norok bumano, norok bwrwi rokno sonman rinani swrwngdi. Chwng bwrwi rok belai kheno soinai, chwng ha Bosomoti hinjago, Bosomotini bagwi chwng tabukbo soi tongkho. Phiyaba soinani matra lai thangkhaile chini thani bo, chwngbo borok munsu bahan bwthwi bai swnamjak ba, chwngbo jorao abono soi maya wng thanai. Aboni bagwino ang jottono no o kokno no sanani muchungo norok kaisa borokni bagwi kaisa hamya mangpili kiba hamya phunuknani thangkha hwnkhe abono norok kitsa uansuknani belai kheno nango. Bises khai chini bwrwi ni phasingo kisa norok uansuknani belai kheno nango. Aswkno ang tini. Tabuk nongni naimung tamo? Tai norok sabo sabni sinchamung, tai nongni tabuk sabno tamo sahana muchung, tai sabno nongni naimung? Chwng chini naimung, chini naimung hwnkhe obono jara edit khainai kwcham video no. Bahai khe edit khaikhe o video boroni sokpai. Bo to kwcham lai thangkha bisisa. Bo boroni phaiwi bo taisa edit khaijakha. Agio to audio simi se. Tabuk boroni mwkhang sokpai chini Sibanjali. Abono chwng, chwngno ma sanai, chwng rwknai aboni bagwi. O video boroni sokpai. Sabo edit khaiwi abo phunukjak kha. O YouTuber ba sabo, chwng abono rwknani bagwi chwng ready tongo. Tei kaisa kok hwnkhe je channel phano wngthung. Takhukrokno chwng kwcham video, kwcham cassette hinwi mano, aborokno at kaisa, sapta kaisa swkang nukha. Kainwi kaitham channel o no chwng nukha, tai YouTube rogo bo chwng nugo, khoroksa chini takhuk Kaliya Debbarma hwnwi, bo tamo nana dabrani kereng kothoma rok hwnwi satrwngo. Ang sanani muchungma khe obo hai se, chini borok rok tabuk belai kheno YouTuber bo bango, media rok bo bango, abo kaham ni kok no. Phiya ba borok munsuni kaham no prochar khaimani hinkhe chwng belai kheno ma bolaio. Kaham tongmano hamya khai prochar khaima hinkhe abo belai kheno chwng jorao ma bo ma selengo. Karon chini logio sal brum brum samung tangwi tongo. Chini TWF Central Committee ni khoroksa secretary jwk. Bo khoroksa bukhuk, bo khoroksa bwrwi, bo khoroksa buma, bo khoroksa bwkrajwk wngwi mano. Bwrwi rokni man sonman khe kwrwi kha da. Khoroksa bwrwini mwkhangno phang phang kaiwi aro lachima sicha khlaiwi phunukmani kok khorang khoroksani mwkhang tei khoroksani ri rikha. Abo belai khe kwrwng wngmani da kwlai, bo siwi da khlaimani, edit khlaima kwlai na siya da khlaimani kwlai. Aboni bagwi ang o takhukno sanani muchungo tai bini logio teibo edit khainai kwcham video rokno, borokno bo ang sanani muchungo, norok judi abono norok nakar sanya hwnkhe, wngya khe bo delete khaiya hwnkhe, nongni bagwi chwng ainoto thanani chwng baidho mangnai, karon chwng TWF simi boya, chwng oro khoroksa bwrwi wngwi chwng buma bodol, buma hwnjago, bwrwi hwnjago, chini bwrwi rokni bo man sonman tongo. Chwng jekunu borokni, jekunu wngkha hwnkhe rape phano wngthun, jekunu samung hamya phano wngthun, a bororokni phang phang mwkhang phunugwi manya. Aro kisa andra gundra khaisi ma phunugo. Phiya ba hamya kokno sariwi se mwkhang phang phang khe phunukjak, abo bo aino tong. Abono khe chwng belai kheno selengo, aboni bagwi chwng protibad khaio. Aboni bagwi je khlainai, edit khlainai takhuk chwngno chwng obono sana muchungo, nongni o video no norok rosadi, norok nakar sandi, wngya khai chwng to ainoto thangnani bagwi chwng TWF rok ready tongo. Karon chwng dophani bagwi samung khai tongo. Chwng buma wngwi, chwng bwrwi wngwi rajnoitik tini je misunderstanding tongbaimani ob joto clear wngwi thangjak se. Hwnkhe obo haino hai bui chini party ni bisingo, chini leader rokni bisingo tamhnai tei kisa hamya halok khlai da man hinwi borok saktharwi tongo. Hwnkhe ang obo clear khe sana muchungo je chini o leader rokni bisingo amo hai hamya halok kwrwi tabukbo jeswk phano obo viral wngwi tongthung. Khe abono twi no tini chwng salaina chini Central Committee ni TWF ni Working President borom gwnangjwk chini Madam Monihar Debbarma abono twi kok sanai tabuk. Bono jora yapharjago.